«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Поздравление. Ҡотлау. Поздравление с ошибкой. Хаталы ҡотлау. Поздравление с ошибкой. Хаталы ҡотлау. В Уфе на пиксельной елке сделали ошибки в поздравлении на башкирском языке. Өфөлә яһалма шыршыла ҡотлауҙың башҡорт телендәгеһендә хата ебәргәндәр. В Уфе на пиксельной елке сделали ошибки в поздравлении на башкирском языке. Өфөлә яһалма шыршыла ҡотлауҙың башҡорт телендәгеһендә хата ебәргәндәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».